Ҫитес вӑхӑтра ҫара ҫамрӑксене ҫӗнӗлле йышӑнма пуҫлӗҫ. Оборона министерствинче ҫар тивӗҫлӗхӗпе унӑн служби ҫинчен калакан саккуна улӑштарма шутланӑ. Ҫӗнӗлӗхсем аслӑ шкул пӗтерекенсене пырса лекӗҫ. Ҫамрӑк е унчченхи пек салтакра пӗр ҫул казармӑра пурӑнӗ е икӗ ҫуллӑх контрактпа службӑра тӑрса тивӗҫлӗ укҫа-тенкӗ илӗ. «Российская газета» хаҫат пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх саккуна ытлах улӑштармӗ. Мӗншӗн тесен аслӑ шкул пӗтерекенсен службӑра контрактпа тӑма паян та ирӗк пур. Анчах ун пек чухне ҫарта 3 ҫул пулмалла. Ҫавӑнпа та дипломлӑ ҫамрӑксем ҫулталӑк пыракан службӑна ытларах кӑмӑллани вӑрттӑнлӑх мар. Генералсен шучӗпе ҫак вӑхӑта 2 ҫулччен хӑварсан ҫар ретӗнче контрактниксен йышӗ ӳсме пултарӗ. Паллах, ахаль салтакпа контрактник хушшинче уйрӑмлӑх чылай. Пӗрремӗшӗсене казарма, сайра хутра увольнени, уйӑхра 2000 тенкӗ, иккӗмӗшӗсене общежити е уйрӑм хваттер, пушӑ вӑхӑт тата пысӑк шалу кӗтет. Саккуна улшӑну кӗртсен Оборона министерстви пурне ҫар ипотекипе тивӗҫтерме май килет тесе шутлать. Хальлӗхе ӑна 3 ҫул службӑра тӑрсан ҫеҫ илме май пур. Ҫавна май пӗрремӗш контракт тунӑранпа 2 ҫул иртсен ӗнерхи студент ҫурт-йӗр черетне тӑма пултарать. Анчах та Оборона министерствинче ытти енсене те пӑхса хунӑ. Сӑмахран, салтак контракт вӗҫленмесӗрех ӑна пӑрахӑҫлама шутласан килӗшӗве татӗҫ. Анчах ун чухне салтакӑн ҫар ретӗнче ахаль призывник шутӗнче юлма тивет. Ун чухне контрактпа 2 кун хӗсметре тӑни ахаль призыври пӗр кунпа танлашӗ. Кӗскен каласан, енчен те дипломлӑ салтак 12 уйӑхран контракта пӑрахӑҫласан унӑн тепӗр ҫур ҫул ҫар тумӗпе ҫӳремелле пулать. Алексей Иванов, Республика.